Lamte ei zong in ah i vekpi in Topa'n noptomna hong pia in ah dam siangthona ngahsak lai ding in lamen hang. In ah tuni in ah hih bangin a hun pha khat Topa'n hong ngah khawmsak thei kik ahih manin ah lungdam mahmah hang. Online pan a hong ente zong i vekpi in ah Topa kammal tawh tha la khawm ding in ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Tuni in ah i thulu ding in ah Galilee khuapi thumte, Galilee khuapi thumte cih, a tamzaw in za ngei lo kha ding hang a, Luka Lai Siangtho a lian 10, a neu 13 pan 15 a zong om in ah, tua ciangin ah Matthai a lian 11, a neu 20 pan 26 zong sungah zong om hi. Tua sungah Galilee khuapite, Galilee gama khuapi thumte i tangthu tuni in ah kikum khawm nuam hi hang. Khai le tu laitaka leitung bup in i tuahkhak thu hih gimna, hih siatna i cih WHO in ah pandemic ci-in ah pulnatna ci-in, ahi zongin ah mun khempeuh adingin ah pulnatna hong suak sam lo ahih manin hong phadawm mahmah suak hi. Bangbang hi zongin ah Lai Siangtho bu sung i en in zong, leitung khang tangthu i en zongin, pawlpi tangthu i en zongin, hih bangin ah natna a lauhuainate hangin biakinnte kikhakin kikhawm thei lo cih pen om ngei lo hi. Pulnatna ahih leh a hun zui in ah Pasian in ah ama mite thuhilhna ci ahi zongin ah, milim biate, dawi biate, dan a piakna, gim a thuaksakna ci ahi zong Lai Siangtho sungah kimu zeuhzeuh a, ahi zongin ah hih bang natna hangin ah biakinn ah kikhawm thei lo cih pen leitungah a piang ngei lo thu hi. Tuni in ah hih thute bang hang a tam, a koi bang dan thu a tam, leitung pianzawh hih bang thu a om ngei lo thu pen bang koi bang dan a tam, bang thu bang la a tam, bang vai a tam, Pasian in a ngimna, Pasian deihna khat, Pasian i geelna khat om a tam ci-in ah tu sungin ah ka lungngaih mahmah thu hi. Mi pawlkhatte in leh zong phawk kha khol lo ding in ah, zong ngaihsut in zong nei lo kha ding hang a, pawlkhatte leuleu ahih leh bang hangin ah hih bang thu piang hiam cih ngaihsun lo, ngaihsun ngam vet lo in ah, lauh cih takah a lau ngiat pong pawlkhat zong om thei kha ding hang a, pawlkhatte in leh keimah bangin a lung ngaingai om kha ding hi hang ci-in ah, kei ka ummawh thu, thu thum om hi. Tua ahih manin kei bangah a lung ngaingai ten ah bangteng lungngai kha uh tam cih khat zong gen tek ni ciang i gen ding hon khat om kha in ci-in ah, tuni in ah ken tawm a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah leitung bup ah siatna hong om cih mawk pen Lai Siangtho i genkholhna mah bang i Topa Jesu a hong pai kik ni ding hun nai mahmah ta hi ci-in ah ka um hi. Tua leh tu laitak a beisa ei, a diakdiak America leitangah a beisa kha khat val deuh sunga i tuahkhak thu, mimal le innkuan sung, i pawlpi sung, i minam sung, i gam sunga i tuahkhak thute lungngai khawm dingin ah tuni in ah kong zawn nuam ahi hi. Bang hang hiam cih leh biakinn i kikhop theih nawn loh tak ciangin ah, i kikhop dan khawng zong, bang ci dia, neu lai in ah, neu lai-a nop i sak mahmah tengta kineih bang tawh kibang in ah, inn khawng panin live khah ahi zongin, ahih kei leh biakinn pan live i khah teh sam hang zong, pongman kikhop tawh bel teh theih vet ding hi lo in ah, biakinn ah a paite mahmah zong mihing lam panin tha kingah zo mahmah lo in ah, biakpiak dan pen a lamdangpi khat, a koi bang dan hi mawk hiam, hih thu pen koi bang dan hi mawk hiam ci-in ah kingaihsun hi. i lungnuam het lo in ah, i tel zawh loh thu khat hong suak hi. Tua leh en pak leng a beisa kha khat kha nih sung in ah America leitang ah bang thu hong piang hiam cih March kha kipat lam in ah a masa pen natna hong kimuhkhiat ciangin ah kha khat sung thakhat in ah hong kizelh tak ciangin ah governor te le i federal kumpite hong kithuza in gam, state tuamtuam ah lockdown ci diam, stay at home ci-in ah order hong kia ziahziah hi. A masa in ah stay at home, inn ah om ding ci hi mawk hi. Pusuak lo ding, nek ding dawn ding le essential cih vaikin, pelmawh vai om loh bang pusuak lo ding cih khatna hi. Tua bang a pusuak lo ding hong om tak ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh, natna zong hong kilawh semsem in a lauhuai semsem dinmun hong om tak ciangin ah inn a sepna company te kikhak in, news en leng kim le pam ah lauhuai semsem ahih manin ah a kuamah peuh zong zi pai le vai thukin lo buang kivak ngam nawn lo in ah om tak ciangin ah bang i bangkua sungah bang thu hong piang ta hiam cih leh, nidang in ah innkuan thunget, innkuan kikhop a bawl ngei lo innkuan bangkua tampi takte in ah, inn papite in ah ka tak heh ci-in ah, a zi a tate hong kaikhawm in ah thunget khopna ci zong, lasak khopna ci zong, tua a om ngei lo ci diam, pawlkhatte a dingin ah hong kipankhia hi. Tua banga a hun zui-a innkuan kikhop, innkuan thunget khop, innkuan a an nek khop liailiai a nei zel i omte sam hangin kum khat a bangzah vei hiam khat bek kinei thei kha ding hi a. Ahi zongin ahi stay at home order hong kiat taktak ciangin ah nitak sim phial, ahih kei leh kal khat in ah ni bangzah hiam khat hih pahpah loh phamawh ta. Nidang in ah kal khat in ah khat vei zong Lai Siangtho i sim ngei kei phial zongin ah Lai Siangtho bu hong kilem ta. Nidang in ah tua bangin ah thungetna hun i lak, a la ngei lo i hih phial la zong hih order hong kiat a kipanin ah Lai Siangtho bu kisimin thu kingenin Pasian thu kilungngai hi. Te naute, hih thu pen a lamdang thu hi lo, i theihsa. Tapidaw i suah kum bangzah bang hiam hi ta in ah, Jesu nungzui khempeuhte i pelmawh i sep ding thu hi napi in ah, a hang tuamtuam tawh leitung nate in hong zo in, i hih loh zawh kum bangzah hiam ciang bek hi. Nipi ni i kikhop ciang bek tawh sim phial mai in ah, i innkuan sungah hih na hoih i sep ding pen khatna paten kisem kha lo mawk hi. Nihna nuten kisem kha lo hi. Thumna tanu tapaten i nasep hang maw, i vak nop hang maw, ahih kei leh i sangkahna maw, i lai en nopna maw, vai tuamtuam, paulap tuamtuam om in ah, hih bang i neih theih loh kum bangzah hiam aw khat tawh hong hi ta in ah, i upna tungtawnin ah hi zo lo, kihih zo lo ahih manin, Pasian in kumpite, thuneite hong zangin ah stay at home order a hong piangsak ahi tam cih khat ka lungsim a om hi. Tua ciangin ah social distancing ci-in ah pi guk kihal in ah, kei bang bel a diakdiak ka pianthak a kipan zong, ka pianthak ma pek hi, ka neu tung a kipan, khua ka theih a kipan ka hih theih zah in ah nu le pa thu nial lo ding, sia siamahte thu nial lo ding, kumpite thu nial lo ding a ci pawl hi. A diakdiak Columbus tun tungin ah, nupi papi pawlkhat ten ah mawtaw lai i phi tak ciang zong, sia phi hong gen lel ve ci-in ah hong kunkun in hong ngah zo lo hi. Limtak ka hih theih zah in hilh in ah kam ka phen tak ciang a phi khat zong gen lo hi. Kumpi thukhun zuih ding pen a thupit lam tel ka hih manin ah, tua mah pen kumpite in social distancing 6 feet, pi guk kihal a tu ding, pi guk i zi paina, i vakna, i tutna, i hawhna, i zi pai a, i nasepna kihal a tu ding om ding cih pen kumpi thukhun ahih manin ah zuih ka sawm a zong ka zuih pah thu ahi tua pen. Tua le ngaihsun dih ni. Innkuante pi guk kihal a tu ding cih maw? Hi lo hi. Family te pen pi guk kihal a koici tuih thei. Facebook khawng, social media tomtom khawng ah lawmte kiciamnuih in ah, nupate zong pi guk kihal ding ci aw ci in ah, nupate bel i sam kei ding maw. Innkuante koi bang inn khat a om khawm a pi guk kihal a tu thei ding. Gentehna, deih lo pen in lamet lopi natna khat i ngah le tua bel pi guk bek hi lo, khantom a om ding, tua bel a paizia khat in tua zong i zuih pah ding thu hi in ah. Pi guk kihal cih pen innkuan ahi lote tawh pi guk kihal cihna hi. Tua pen bang thu hong phawk thaksak hiam cih leh, Lai Siangtho i a gengen mah, amaute nih hi nawn lo, khat hi ta uh hi, a cihcih peuh, ute naute, hih sungah hong kilang hi. Tua ahih manin ah nupa ahi ten ah, nang nupa kal thu, nang innkuan thu sangin ah midangte, na sanggam a phial zong, na nu na pa, na u na nau, na lawm na gual, na khuapi na pawlpi mite a phial zong, thu dangte peuhmah lutsak lo ding, bek tham lo pi guk kihal ding cih pen hong theisak hi mawk hi. Tapidaw tampi takte in maw, i nupa kal innkuan sung thu pen, nupa kal innkuan sung thu sangin midangte, innkuan ahi lo a pualamte pi guk cih thadah lutsak mun piapia ahih manin ah, tapidaw innkuan sungah tuni ciang dong buaina a kisam lo, a kul lo, buaina haksatna i tuahkhakna thu pen, tua pen i theihtheihsa le i zakzak thu hi napi in ah, tu tungin ah hih social distancing pen a taktak lettuih taka Pasian in hong hilhna khat ahi tam ci-in ah, tutung ka phawk thak thu ahi hi. Tua ahih manin a dang gen ni ci leng tam mahmah in ci-in ah, mailam ah zong a hun zui-in ah gen toto ni in ah, ute naute, tutung pen mi ngaihsutna panin ah en lehang, gentehna beisa kal nih sung bang innkuante worship makai ci-in ah, masa mah tawh Pa Mang San te in ah worship makai hong sem in ah, nidang ah a dingding ngei Pa Mang San te pawl, Lia Kim Kim te pawl in hong makai lo in ah, Nu Niang No in hong makai lian hi. Amen. Topa deihna khat i khat ding hi, ute naute. Tua mah bangin ah Nu Vung Tawng te innkuan i cih leuleu tak ciang ah, December Cin Pi le Lia Di Dim pen kalsim phial a tavuan ciah, kalsim phial a worship team a kihel hi napi in ah, a nu, Nu Vung Tawng in worship leader hong sem hi. Hih bangin en pak leng, ute naute, ai bek tua ciang ah, Pasian te en leuleu le, Lia Ciang Boih, Lia Ciang No, Lia Huai Sen te, amau kalsim phial mah in ah a kipia mahmahte hi a, ahi zongin ah worship leader kuan sem hiam cih leh, Nu Niang in hong sem lian ahi ve. Cih dan en pak leng in ah, ute naute, khat veivei tengtak kineih tawh a kibat hang, innkuan ah kisatsuahna khat a hong suaksak na na hi mawk hi Pasian in ah. Tua manin Lai Siangtho in a piang bangbang, a piang bangbang in ah, a hoih theithei a lak ding, a hoih a mu ding, a hoih a la ding a cih pen tua na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah, tua dan a, innkuan ah i seh tak ciangin ah, Pasian in ah, innkuan ngiat ah i kisatsuah ding hong deih ahi tam? A dingdingte, dingding den nawn lo in ah, maw, innkuan sungah zong, mata biakinn a paipaite, biakinn a a kihelte bek hi lo in ah, i vekpi in ah, tua mah bangin pawlpi sungah zong i vekpi in ah kisatsuah ding Pasian in hong deihsak khat ahi tam cih khat tu laiteng ka lungsim ah hong om mahmah hi. Tua ahih manin, ute naute, tu laitak i tuahkhak thute hangin ah, Pasian in bang ngimna, bang deihna hi ding hiam ci-in ah i lungngaih khop ding tua kong zawn nuam hi. State dangte ahih kei leh gamdang tuamtuamte i live khah dan tawh i et tak ciang zong, ei a pen mi a za in a kisuakta zo nai lo tawh kibang hi. Ahi zong i kim i pam khuahun luan zia le governor te i thupiakna dan mah in ah a hi thei bangin ah a kikalsuan toto hi. Kitelsiam tek ni cih zong pawlpi mite a kuamah peuh kong thum nuam hi. Khai lei Lai Siangtho sungah lut lehang, Matthai a lian 11, a neu 20 pan 26 na en lehang pen, a neu 20na, tua ciangin Jesu in na lamdang tampi a bawlna mun khuapi mite kisik nuam lo uh ahih manin taibawl ding a kipan a, ci. 21na, Khorazin khuapi mite le Bethsaida khuapi mite aw, gimna lianpi na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note khua sungah a hong kilak na lamdangte Tyre le Sidon khua sungah kilak hileh, amaute in kisikna limin sawtpakin puanhampi silhin vut kinuh ding uh hi, ci. Galilee gamah khuapi minthang thum na na om in ah, khatna Khorazin tawh, nihna Bethsaida tawh, thumna Capernaum khua ci-in ah khuapi thum na na om hi. Jesu in na lamdang lian tampi tak a bawlna khua thumte na na hi hi. A neu 21 en leng Jesu in ah Khorazin le Bethsaida khua tawh na na pan in ah, no hih Khorazin le Bethsaida khua no khua nihte aw, Pasian na lamdang tampi tak hong kibawl hi napi in ah, bang hang Pasian lamah kihei lo, bang hang na ngei mah ngei teitei. Hih zahta na lamdang kim le pam ah Pasian vangliatna na muh theih nading uh, na up theih nading uh, Messiah hong pai hi ci-in ah lunghianna, muanmawhna, uplah nading thu khat zong a om kilkel lo. Mihingte hih theih loh Pasian vangliatna bek tawh piang na lamdang tampi tak kibawl napi in ah, bang hang na mawhna pan kisik lo in ah, bang hang Pasian kiangah kihei tuan peuhmah lo na hi uh hiam? Ci-in ah Jesu in a masa in ah hih Khorazin khua le Bethsaida khua hihte nih pen tai masak a na na nei se hi. Tua bang a tai tak ciangin ah gimna a thuak khinsa khuapi nihte tawh na na gente hi. Kua khuapi nihte tawh na gente hiam cih leh, a neu 22na, tua ahih manin thukhen ni ciangin note thuakna sangin Tyre le Sidon khua mite thuakna baihzaw lai ding ahihna thu phawk ta un, na na ci, na na genteh se hi. Tua hih khua nihte i a buaina pen bang thu tawh buai uh hiam ci-in ah Lai Siangtho sungah i kan tak ciangin ah, amaute khatna idolatry ci-in ah, milim biakna, tua le wickedness ci-in ah siatna namkim, milim biakna, idolatry cih ciangin ah ama i hih kammal i a deih thu pen a kitel zon bang hiam, khatna atheist, nihna doubter, thumna unbeliever. Pasian om lo hi. A kit Pasian muang zo lo, muang lah den, muang ngam lo. A thumna bang Pasian um lo cih mawk hi. Tenate atheist, Pasian om lo cih a um. Leitung mi tampi tak om hi. A om muanna tutu a lumlum te hiat lo hi, Pasian om lo cite pen. Kim le pam ah na lamdang tuamtuam, tabawa tadia a cih leitung thute ama i ngeina dan ah a pai lingleng den hi peuhmah lo in ah, kim le pam ah leitung nate, khuahunte ama dan a pai lo, thu tuamtuam, huihpi guahpite, natna satnate a kipan, zinlinna a kipan, gelkhiatna a kipan, gal kidona a kipan, na lamdang tuamtuam piang napi in ah Pasian om lo hi ci-a upna nei teitei mawk hi. Hi atheist. Tu laitakin ah leitung gambup in i buai mahmah laitakin a hehpih huai penpente kuate hiam cih leh natna ngahte hi het lo in ah, a hehpih huai penpente kuate hiam cih leh Pasian om lo hi ci upna neite hi, ute naute. Pasian om lo hi ci upna neite na a belh ding uh om nawn lo. A koh ding uh om nawn lo. Bang hang? Hih natna bawl nading, hih natna dam nading, leitungah scientist te a kipan, physician, pharmacist te a kipan, zatui zaha siam, siavuan siamahte, scientist ten zatui bawl thei lo, mukhia zo lo tuni dong. Tua hi ciangah hih natna bawl nading zatui om lo. Research ci-in ah tu ti tan a bawl nading ciang sin kawikawi cih ciang bek hi. Tua ahih manin ah siavuan siamahte, scientist te, mipil misiamte muan theih ding om lo, belh theih ding om lo. Amau tungah i lungsim kinga thei nawn lo. Tua hi ciangah a kingak nading om nawn lo hi ta amau. Pasian om lo ci a umte. Tua ahih manin amau lungsim uh, nisim a lungsim uh kia den, a lungsim uh kia. Tua ahih manin research a bawlte in ah hih natna sangah lungkia a, khakham vei a, lungkia thazawm thazawm tua bangah a gim tamzaw hi ci-in ah kimukhia hi. Bang hang? A lamet uh om nawn lo. Zatui zong lamen lo. Siavuan siamahte zong damsak theih nading, zatui zang ding, bawl thei ding cih lamet om nawn lo. Ahi zongin ei, a nungta Pasian, van le lei piangsak Pasian om hi. Nang le kei hong bawlpa om hi. Nang le kei hong damsak theipa khat nei hi hang. Tua Jesu kiang kiko le hang dam ding cih pen na na thei kiukiau, na na nei kiukiau ahih man ei pen lungmuang tak a om thei hang. Amen. Tua pen i hamphat lam i kitheih loh, i theih loh kala i phawk khak loh a, i hamphat mahmah na hi, ute naute. Tua man tu laitak leitung bup a mi hamsia penpente bang hiam cih leh, mi hamsia penpente bang kua hiam cih leh, Pasian om lo hi ci upna a neite na nei zen hi. Tuate in zina i gensa mah bangin kim le pam ah na lamdang a piangte a thei lo, a za lo hi peuhmah lo. Tua bang kawmkal ah om napi un ah Pasian om hi ci upna nei thei tuan peuhmah lo. Dafta ci-in ah tantaya a neite, muanmawhna, muanlahna a neite, tuate milim biate mah na hi, tuate na. Bang hang? Pasian pen i lungsim khempeuh tawh i muan ngiat ding. Tuni Pasian um hang i cih leh muang pah ding, beel pah ding, amah tungah i lungsim khempeuh kinga pah ding. Amah bek mah Pasian pen 99.9 muangin a dang 1% pen bel muang phamel lo cih dan khong Pasian deih lo. Te naute, i Pasian thu upna i cih pen i upna ciacia Pasian a pha hi na. Na upna na letsak leh Pasian vangliatna pen nang tungah hong lian semsem ding ziau lo. Pasian pen a omsa, ama vangliatna pen a kicingsa. Nang na up mana ama vangliatna lian deuh cih bang hi tuan lo. Nang na upna a tawm pian leh Pasian vangliatna zong niam deuh cih bang hi tuan lo. Tua ahih manin ah muanlahna in ah milim biakna hi. Bang hang? Nang Pasian na muanna 100% hi zo lo in ah, na dang khat peuh pen percent bangzah hiam, 100 in hong bangzah hiam koih kha na hih manin ah, unbeliever ci-in ah um lo ngiat hi vo, te naute. I Topa Jesu, Pasian Tapa Messiah hi ci-in ah na lamdang bawlin amah le amah zong kigen in ah, Lai Siangtho genkholhnate a tangtunna thu kigengen ta se mah leh, Khorazin le Bethsaida khua, hih khuapi nihte sungah om khuamite in ah um thei lo ahih manin Jesu in bang ci hiam cih leh, Note in ah, ci. Hih zahta na lamdang hong kibawl napi in ah, Pasian Tapa Messiah ka hihna thu na muanmawhna om vet loh nading, a thau a tha evidence kicing takin na khua uh ah na lamdang Pasian in hong lakkhin napi in ah, hong muangmawh veve, hong um lo veve, hong um lah veve na hih manun, ci. Thukhen ni ciangin note thuakna sangin Tyre le Sidon khua mite thuakna baih zaw lai ding hi cih thu phawk un, na na ci mawk hi. Ute naute, a beisa i nuntakna sungah nang le kei Pasian i na lamdang, Pasian i hong kepna, Pasian i hong laptohna, Pasian in nang le kei bangzah ta hong hehpih, bangzah ta hong it. En Pasian kitaisan, bangzah maw kitaisan, ama deih lo kam kipau, ama deih lo na kisem. Mite thei le mite thei lo kal in ah i gamtat khialhna tampi tak om ta se mah leh, i gamtat bangin ah Pasian in dan hong pia pahpah lo in ah, tuni ciang dong ama hong hehpihna in a lian zaw den lai-in, ama hong itna khau kitat nai lo in ah, tuni ciang dong nang le kei hong kem den, bitak a hong kem Pasian i up lah ding, i muan lah khak ding. Za ah 100 Pasian um zo loin, a dang percent 100 in hong bang ding maw khat i upna i koih lingling khak ding pen lauhuai mahmah leh, tu tungin ah Topa in hih thu hong phawk thaksak hi ding hi ci-in ah, hih Galilee khua, a gam sungah om khua nihte i nuntakna tungtawnin ah tha i lak ding kong zawn nuam hi. A thumna le a tawpna ah Capernaum khua ci-in ah, i theihsa teng mah bangin Jesu pen Bethlehem khua suakin Nazareth khua ah khangkhia hi. Tua manin Nazareth khuami Jesu tuni ciang dong kici-in ah, ahi zongin Lai Siangtho gen mah bangin ah Nazareth khuamite in na na sang lo ahih manin, amah zong zuanen dan ngah hi mawk ahi ve. Khua pana kihawlkhia in ah, koi ah na teng hiam cih leh Capernaum khua ah na na khang hi. Capernaum khua ah na na khang ahih manin ah Capernaum khua ah pen na lamdang tampi tak na na bawl hi. Nazareth khuamite in na na sang lo ahih manin ah na na bawl khol lo in ah Capernaum khua zong na lamdang tampi tak na na bawl hi. A neu 23 le 24-na en leng, Capernaum khua mite aw, van a sangna munah hong kipahtawi ding sa na hi uh hiam? Hell khuk sungah hong kilawnsuk ding hi. Bang hang hiam cih leh note khua sunga hong kibawl na lamdangte Sodom khua sungah kibawl hi leh tuni dongin tua khua kip lai ding hi, ci ta zen hi. Tua ahih manin thukhen ni ciangin note thuakna sangin Sodom khua mite thuakna baih zaw lai ding ahihna thu phawk ta un, a ci hi. Sodom le Gomorrah cih pen i vekpi phial a i theih, homosexual a cih, nu le nu, pa le pa omkhopna a ngat mahmah khua hi in ah, Pasian in a na suksiat hih khuapi na na hi citciat in ah, Jesu in a genna, no Capernaum khuate aw, no khua sunga hong kibawl na lamdangte, ua Sodom khuapi sungah kilak hi leh, piang hi leh, a hun lapin amau a mawhna uh, a khelhna uh, a tatsiatna uh kiphawkin, kisikin Pasian lamah kihei kha ding hi. Tua khuapi pen tu dongin a kip lai kha ding hi. Tua ahih manin no Capernaum khuate aw, bang hangin ah hih zahta in ah na khua sung uah Khazih ka hihna, Messiah ka hihna na lamdang tampi tak piang napi in, hong kibawl napi in, hong um tuan lo na hi uh hiam? Pasian Tapa ahihna thu Jesu in na na genin na na sang tuan lo hi. Tua ahih manin Jesu in ah Capernaum khua zong na na dawm het lo hi. Ute naute, Johan a lian 3 a neu 36 ah Pasian Tapa neihsun Jesu a nial mite pen tu mahmah in thukhenna a thuak khin zo hi ci. Jesu in ah a lipkhap mahmah, neih kibang, kitenna, omkhopna a zang Capernaum khua mite tawh a genteh, tua khua mite i thuak sangin a nak thuak zaw ding. Tua khua mite i omna khua ah, maw, tua khua ah na lamdang kilak leh amaute kiphawk kikin, kisik kikin Pasian kiang zuan ding hi ci a gen. Capernaum khua mite i nuntakna en lehang, na lamdang tampi tak kilak khin napi in ah Jesu sang nuam lo, Jesu nial teitei uh hi. Ute naute, tuni in ah nang le kei in ah leitung thupiangte ngaihsunin, tu laitak a thupiangte ngaihsut ciangin ah Pasian theih loh, Pasian i geelna, Pasian i phalna om kei leh hih bang siatna, tena i gen mah bangin leitung pianzawh a piang ngei nai lo thu, tapidawte bawlsiat mana biakinn kikhop theih nang hi peuhmah lo. Natna hanga biakinn kikhawm thei lo cih pen leitunga thupiang ngei lo thu hi. A mot pian mawkmawk hi lo hi. Ciamnuihna hi lo hi pen. Te naute, a nungta Pasian i geelna khat sung om hi hang. A nungta Pasian i vaihawmna, a nungta Pasian i phalna sungah om hi hang. Tua man tunin Jesu in ah nang le kei hong tai hi. Chorazin khua mite aw, Bethsaida khua mite aw, Capernaum khua mite aw, na mawhna uh pan kisik un. Na uplahna uh pan kisik un. Na muanlahna uh pan kisik un. Milim na biakna uh pan kisik un. Pasian sangin leitung na khat peuhpeuh na masak zawkna uh pan kisik un. Kim le pam ah na lamdang lianpite piang khinta hi lo ahi hiam? Ci-in ah Jesu in ah hih Galilee khuapi sunga, Galilee gam sunga khuapi thumte i dinmun, khuapi thumte i omzia tungtawnin ah thu um mite nang le kei Jesu in tunin hong hopih hi. Sanggam, tunin ah i Topa Jesu Khazih Honpa le Gumpa in na sang ding hiam? A beisa in ah nang i upmawh bang tak khat in ah a paipai zong na hi kha ding a, nang i om muan in ah Pasian thu um kisa in Jesu Honpa le Gumpa in a sang khin zong kisa kha ding hi teh. Ahi zongin tunin kisittel kik in, Jesu i a tenna, Jesu i a omna khuate in ah Jesu om nginge napi in ah na na sang tuan lo hi. Tunin nang a sang takpi mah na hiam? Jesu a nei takpi mah na hiam? Jesu na neih takpi le na neih takpi loh pen koi bangin kisittel ding na hiam cih leh, tuni in ah 100 ah 100 Jesu na nuntakna na koih hiam? Na koih kei leh, dena i gen atheist, idolatry, upna a nei hi mawk ci. Doubter, tantei a neina, muanmawhna, uplahna na nei kha lai hiam, ute naute? Jesu in ah uplahna a nei dingin ah nang, muanlahna a nei dingin nang hong deih lo hi, ute naute. 100 ah 100 amah muang ngiat dingin hong deih hi, ute naute. Unbeliever, Jesu a um lo khawng peuh i kha tam. Pasian in a tapa neihsun Jesu nang le kei tang dingin hong paisak in, tua Jesu ka Gumpa hi, ka Topa hi ci-in na up leh nang a dingin ah tawntung nuntakna hong kham khin a, hong kamciam khin a, Tua Jesu Honpa le Gumpa na sang takpi hiam? Pa Pasian i hong kamciam na um takpi hiam? Na muang takpi hiam? Lungnop khamuanna na nei takpi hiam sanggam tuni-in? Tuni-in a nei nai lo tapidaw min pom a hong mawk i khak leh Jesu nang le kei hong challenge hi, hong tai hi, hong to hi. Te naute, a telsiam dingin ah, a nuntakpih siam dingin mimal khat ciat a kisittel dingin ah Topa Kha Siangtho in lawng ta hen.